Paklang number 2 sigur mu aklama long APHRC atun pen ma joining a mic man pot. Tumi tarik ini APHRC atun pen paklang number 2 sigur mu aklama long ma joining a mic man pot. Kaso long aluhia man pen nang chitong dun akha jai kathar lapen APHRC AGS sakri rong phar lapen organizing secretary Kursin Timung lapen Rajesh Tiso APHC along Cepaduk Bangku alang litum cetong dun lapen Sarsing B Youth Wing Secretary Riksa Military Women Wing Sarogat alang litum cetong dun si Mailong RDP Dubentik Mailong kapet apatia tum ta akili cep ok dundu lapen hada kido rong kre siara da tum ta Mailong cetong dun renti lapen kadu kawe bang suri si amrit susi apai cetong dun pusik bir darib den long Dilajan pen arun taro na kilo birta divide 365 Karbi Live Pachini pon hate pinidake PS level polling station a level sirwo mu PS a level si meeting edo lapen la so meeting along isia PS along pini BJP pen Congress pen nang join dun bang Don Crazy amunit tum pini BJP lapen Congress pen nang join dun lo Well, siya PS chot anak lagi. La sidak meeting itu ke lalu, lapen la dak abang ke cuap perang tak ke haitang APHLC si hai tak ke. Karbiatum, Karbianglong, Karbiarat, Inglong asutung ke tak ke virang lo. Di bang paruang bong pen non ke bang plikebra troksi baksi dulu. Inglong asu pangrum et. Karbiatung ke bang tongkebra posi dulu. Anpar ke bang bongali bihari tum si attack nang dokok lo non. La BJP Congress tum chok che pen jok lo ke BJP Congress tum si jasemet la ningkan Faruk Resir kebra phok kebra hinia ningkan pen ke kacari ke di da si alang litum han koi nang kok lo alang litum si la Karbianglong pivirang lo la posi non rat atum anda chini lo ke virang ke claim atum han ke pape hai nang ne lo na si APHLC tu ngene tungge Inglong arat jok nangji Karbia rat jok nangji Karbia det jok nangji pu lam lok se ningelo aben ke claim ta la lok lo la posi ne li tum phanse nang pai vek pu ni tu chini le athema BJP la ben Congress long gidun pulote lage Bongali Bihari tum long si gidun loge lage Bongali Bihari tum han ka pe hai kam se claim dun loge ke hai le Karbi pu sita Bongali Bihari aja kong masi ke hai pu ke ange mo development akampi ni ta Bongali Bihari tu masi claim pi rong nang kok Poke hala BJP Congress tum jong si hai rong tang te lason ye Karbi Inglong arat tung ke non ga ning dok delo non ke itum aphan ke claim hai abang poisa ke do anta Inglong arat tum han ki pi et hai abang sakori ke do anta Inglong arat tum han ki pi et hai abang lapen voter list ta Inglong arat tum amen ka pe do chot unabang la council voter list abang lapen Inglong arat tum si council election no pe thur chotji MLA MP election da pe thur chotji puki pu hai bang ke claim hai bang phansi Inglong arat tu ngeno ka chikil lapen ke long le pata anta Inglong arat tum phan ka pe do chotji phansi ki pi chotji phan ke hai atum bang phansi ing Karbi lapen Inglong arat tu ngeno ka chikil la pon la sini tum APHLC ke hai vek po pusi ni tum sini lapen APHLC ke a candidate to ke MP phan ke do vek po je thana ling jat le je thana ling sita lage APHLC si a candidate po lage thang da matha chipisu nang nelo la bang ke nili long wang wela la solam bang officially nili long wang wela nili la bang non mat ke kom ningje je det po la bang nil la bang party ar lo ni tum chelang la lage abang Putin Karbianglong itu Karbi itu ane tami sini lo atau kan lo itu Karbi minta so perang ini independen masih sepau lo mus tami api alang li bang kaceplang mangke BJP long sih tujuh masih non BJP long tujuh puluh tang ke National Party ke Congress pelo BJP pelo anu pin abang puluh sini lo lah tum leader tum ipuson ek thakse je lahelo mane Gangadhar lo ba lahelo Shaktiman muson ek thakse lai chelar bo enwel asi non bang ek he la pel long ri phan kaching hon a party bolo tang te litum la
PHLC pen kapre ke abelo si non la MP ba ni mathalo itum kating hon la jaiga thar highway sing mathalo athe nangli tuma chini lo MP forensing be alangli suaprang election ka hai idiat ku pia thema plotang te itum chini alangli phange 1 percentage kilong udam blote tanong te no iseng bong alangli hanone pine boy fish tamen non karbi tum kache ladang i bang ala hello je alangli phan pahai det api non bang alangli ga cheklang bang pilo hempre ka phan chi song i plo tame aprang kicheng hon alangli pine lam thi sini la ni don lo boy fish tamen non api bange alangli thang da velo thang alam ni ta klang te lo an para nang te pilo ini train station sang ni to lahaya lam ni lo an parang te chula umit sa bang hun yong prime minister bang hun yong myang ta alangli advance alangli lam chi thang long son pini social media long si pilo itung hempre alam ga prang sisi ni yedun pu alangli rat anglo pachit tak der api alangli pachi keng thu bang ku pilo nangli tum ka do eta thek long tai lo mana alangli bange CM si paning yedu ipulo o staff api bange alangli bang ko piloi putoke bang amhang the ga dim bang amhang the ga longke ke char he lun udak ke lasia alam ke pil ko piloi pui ho pachet te pek kachil pilo aga koson pate pek lo ne ma ko lo alam ke kachelar pu he laso alaman velo alam nge lasia alangli tuman bange chini lo litum hemprek bang hang helu ku bange lasi non la butalis kang than lage ek nombor anutin bang putin la yong si ke chunu pro dang itum ke anutin bang putin ta mi saguri ben cheng lok asontin ta mi mithang tribal la ke tum silong ko kasi lai ning the ben sini lita la bang so PHLC pini ni tum dolang ke suman tum dolang non bang dak kom hek la yo la sila so asong long pa ogdong ge la hela la sini lam bang chu phang independent non api bang nang to thek long lo simeo long para long sini lita cheklang lo so por hot miliar yenom dila he ahogalam kethan ko setame nili claim lo so ta dak pendani ni tum police station ge PHLC ge hai hecho rang lo so ta ini pakre kone son hisab se do na sinon pilining khelo nona pong bang hai to ni tum police station bang hai to si ning khelo tenangli ko pianing ke thek long ke to pensi pini episode se long nan diga chapa oglon na lani nil moheta ni yelo lo bang so la mangem PHLC ko chapa oglon la lo BJP haleli tumlang na hitami BJP ke hemprek hang hello hemprek lo an pare la butalis kang thalha kam claim lo ge ili tum thek dak lo ge an pare non congress tami bang tai bidak thalo the nangli tumlang he aprang sil joraming leng ta BJP lo sumrong hang na BJP lo rotoning tidak BJP lo tami alang li tingala tiket ajo ini se aku nonta aku tiket long ndi ba ko congress wang lo no tangte itum congress na khathai velo BJP na khathai velo lasi nongge PHLC phanan velo lasi lai PHLC phan sinili ning khelo lasi alang li phan pahai vek nang ko nona pong MP ba ke anwel